Tabuk hingke ang muilok dalok kuli kholipaikha tak sramani nai tongo tini khe dalong songui chanai hingko dalok bokhong kului. Tabuk hingke ang ko srampai ready ongpaikha tabuk hingke sui box anaita hingke aboni loke o sejana bolai kului kisa khagui nai bului rokha ta thokjago ang sejana bolai bai hingke ebo hingke moso rok piyaz rok helapai rwpaikha box sai rwkha ta.